それでは今日のケースやっていきましょう。今日のケース、ちょっとあれですね。このアプリのインターフェースが変わってますね。じゃあ、55歳の男性で腰が痛いということで、A 55-year-old male with back pain。じゃあ、今回は、ベイラーの、レザー先生ですかね。HPI, history of present illness. He reports lower back pain for 4 months. Pain radiates down the right leg and has been worsening over the last few weeks. Reports intermittent numbness, tingling down the right leg. Pain slightly improved with naproxen and hydrocodone APAP. ということで、あと denies bladder or bowel incontinence, trauma, fevers, chills, diarrhea, plus 40 pounds unintentional weight loss over the last 2 years. ということなんですね。じゃあ、55歳の男性で腰が痛くて、腰が痛いのは持続期間は4ヶ月。で、それが、右足に、放散するということなんですね。で、これがこの数週間でだんだん悪くなってきていて、で、あとは、しびれといっても日本語のしびれは何度も言うようですけど、日本語のしびれは、ナムネスとティングリングという両方含まれていて、ナムネスはどちらかというと感覚が麻痺している方、ティングリングの方がこうピリピリして、普段はないはずの感覚が出てきている方ということになりますけど、いずれにしろ今回は両方出てると。間欠的にそういう症状が出てるということなんですね。で、これもやっぱり、この痛みが放散していく右側ということなんですね。はい。じゃあ次が、それが、いわゆる痛み止めを使えば良くなりますということで、その上で、あとは、いわゆるバビ症状ですね。bladder or bowel incontinence ってその尿失禁とか、便失禁みたいな、いわゆるバビ症状、つまり手術が今すぐ必要なであることを示唆するような症状はないと。あと、こういう症状はその外傷をきっかけに起こったわけでもないし、あとは逆に、例えばこういうのは、素直にいけば、腰椎の何かしらの病気ということになりますけれども、骨髄炎みたいなものはないし、下痢もありませんと言ってるんですね。で、あとは40ポンドなので、十数キロですかね、20キロ弱ぐらいの、予期しない体重減少、とにかく体重減少があると、2年間で、体重減少があるということで、素直にいけばかなり、この症状自体は4ヶ月だけれども、それに加えて2年間調子が悪いと、だんだん体重が減ってきているということになるので、素直にいけば年齢からしても悪性腫瘍があって、こういう症状が出てると。で、骨に転移しているのか、骨原発なのかっていうところを考えるということになるでしょうね。鑑別を考えるときはいつも通りヴィンディケートでやっていくと、バスキュラーはちょっと経過としては月から年の経過で来ているので、バスキュラーは考えにくいし、感染症だとしても、より急性感染症というよりは慢性の経過を引き起こす感染症なので、考えるとすれば結核とか、そういったところで、骨髄炎があるかどうか、骨髄に感染しているかどうかというところなんでしょうね。あとは素直にいけば腫瘍がやっぱり一番鑑別で、それも、現場は今回骨の症状が出てるけれども、腰の症状が出てるけれども、そこが原発なのか、それとも転移で、例えば肺がんが原発にあってとか、そういったことを考えるかということなんでしょうね。で、その上で、ヴィンディケイト、あとは、他に、そうですね、自己免疫疾患とか、あとは、成長関節炎みたいなね、自己免疫性疾患を考えるとか、あとは、お薬で何かあるかなということを考えていくことになりそうですね。でも素直にいけば、メタスタティックキャンサー、あとは、例えばトゥバキュローシスとか入れておきましょうか。この辺からとりあえずスタートしましょうかね。はい、past medical history. Ethanol use disorder drinks 6 to 8 beers per day. Type 2 diabetes mellitus. PSH,
FH, non-contributory, medications, metformin, social history, ethanol use as above, no tobacco or drug use, originally from Mexico, has lived in the US for 20 years but frequently goes back to visit. 結構お酒飲む人なんですね。お酒を飲む人だけど、タバコとドラッグはやらないということで、あとはお酒を飲むということに伴ってかどうかタイプ2ダイアビーティスメリタスがあると、糖尿病があるということなんですね。あとはpast surgical history, family history, non-contributory ということで、特別気になる手術歴とか家族歴は見当たりません。内服薬としてはメトホルミンを飲んでるというだけなので、これが全てであれば、そうですね、特別これといってこれのせいで腰が、どうこうなるってことはちょっと考えにくいかなという気はいたします。で、あとは、メキシコ出身でしょっちゅう行ったり帰ったりしているということなので、これは結構結核、一応、特にね、USMLE だと、メキシコは結核蔓延国という取り扱いをされることが多いので、そういう意味では結核も考えないといけないかなというところでしょうね。Physical exam, vital signs, afebrile, blood pressure 120 over 80, heart rate 84, respiratory rate 16, O2 saturation 96% on room air, general appearance awake, alert, no apparent distress, hand, PERRLA, MMM, no oropharyngeal erythema or exudate, neck, no jugular venous distension, lungs, CTAB, no WRR, heart, RRR, no MRG, abdomen, soft, non-tender, non-distended, no rebound or guarding, extremities, full range of motion bilaterally, no edema, musculoskeletal, TTP of the lower lumbar spinal processes and paraspinal muscles, neurologic, 5 over 5, no, なんて言うんだろうこれ。右と左、両方5、5 over 5じゃない気がしますね。strength in the, いいのか。5 over 5 strength in the bilateral upper and lower extremities, sensations intact to light touch throughout, allowed and oriented times 3, reflexes 2 plus and symmetric. ということで、フィジカルエグザムに関しては、そうですね。これといって、気になるものはないのかな？ Reflexes 2 plus。ちょっと更新してると取ってもいいのかもしれないけれども、少なくとも麻痺はないし、っていうところなんでしょうね。なので、いわゆるちょっと、根症状は少し出ているけれども、麻痺まではつながっていませんというところでいいんでしょう。これもちょっとあんまり特にこれといって進まないかもしれない。Initial labs and imaging, white blood cells, 8 kilo, hemoglobin 14.8, platelet 140 kilo, sodium, potassium, chloride, CO2, UN, creatinine, glucose, calcium, not remarkable, AST, ALT, total bilirubin, protein, albumin, alkyl phosphatase, hemoglobin, A1C, okay, INR 1.1, X-ray of L spine, lumbar spine ですね。lesion of the L2 vertebrae ということで、ヘモグロビン A1C が、12.6 と、すげえコントロール悪いですね。それと、プレートレットがちょっと少ないかな。それに加えて、腰の腰椎のレントゲンで、L2 にちょっとレージョンがあるということなんですね。この後 MRI が出てきて、でもまだ4だからな。ものとしては、
やっぱり糖尿病も悪いし、素直にいけば結核、どうかな。悪性腫瘍もまだあってもいいですね。CT abdomen and pelvis, hepatic cirrhosis。そうですね。さっきちょっと血小板少なかったですもんね。Large 11.2 cm centrally necrotic mass in the right hepatic lobe is associated with satellite lesions. 5.5 cm soft tissue mass at the posterior element of L2 is associated with severe canal stenosis. Additional 4.7 cm soft tissue mass in the right seventh limb. Lytic lesion in the left inferior pubic ramus. Multiple pulmonary nodules in the lung bases. Lymphadenopathy of the cardiophrenic, portahepatic, and gastrohepatic regions. Left upper lobe lingular consolidative opacity may represent atelectasis of infectious inflammatory process. ということで、がんですかね。肝臓にというか肝硬変があって、で、あとは、肝臓にも、腫瘤があるということですよね。で、あとは、L2 のリージョンは、これも同じような感じで、ソフトティッシュマスということなので、いわゆるちょっと骨に転移するがんとしては、前立腺はちょっと考えにくいでしょうということですよね。で、あとは、肋骨にも、右の7番の肋骨にも同じような腫瘤があって、あとは肺の中にいくつか、こんなような感じのものがあると。で、あとはリンパ節主張が腹腔内にいくつもあって、胸腔内にもあるんですね。あとは、左のゼックのところにおそらくアテレク、無気肺があるでしょうということですね。これそしたら、ちょっと組織を取らないと断定はしてこないのかな。次行ってみましょう。MRI, lumbar spine. Heterogeneity enhancing 6.2 times 5 times 5.3 centimeters lesion rules the spinous process. Spinous process かな。The laminar, right pedicle and proximal transverse processes of L2. It extends into the spinal canal from superior L2 to superior L3 and severely compresses the cauda equina and diffusely involves right L2-3 foramen. It also extends into the posterior paraspinal soft tissues from superior L2 to inferior L3 ということで、L2 から L3 にかけて、かなり大きな腫瘤があって、脊柱管を圧迫してますと。脊柱管を狭窄していて、神経を圧迫してますという所見が出てますというところですね。なので、これも、heterogeneously enhancing lesion ということで、これでちょっと見る人が見ればというか、読む人が読めば、bacterial culture negative, fungal serologies all negative, quantiferon negative, CA125, CA99, PSA, AFP, HIV, hepatitis A, B, and C serologies negative. CA125 ちょっと上がってますということですけど、MRI abdomen, multifocal peripherally enhancing necrotic masses throughout the liver, of which the largest measures 11.5 centimeters are most compatible with metastatic lesion rather than primary hepatocellular carcinoma. Sub-centimeter gastrohepatic lymphadenopathy and partially seen enlarged intrathoracic lymph nodes ということで、ここではっきり書いてくれましたけど、
この肝臓の主流は転移が考えられますと。で、その他にもリンパ節の主張があって、やっぱこれも転移でしょうということなんでしょうね。悪性腫瘍で、原発はじゃあどこだっていう話になるのかな。ついにダイブしていきました。L2 lesion, fibrous tissue with an infiltrating tumor. The tumor is arranged in granular and nesting structures. The tumor cells have nuclear pleomorphism with moderately enlarged nuclei, irregular nuclear contours, and vesicular chromatin. Intracytoplasmic vacuoles are present. Musicarmin highlights intracytoplastic mucin, CK7 positive, CK20 focally positive, CDX2 negative, TTF1 negative. 完全に病理の結果をもろ書いてますね。ちょっと残念ながらこれでじゃあ原発あれだみたいな感じにならないですけど、ムチンがいっぱいある。粘液を作るものなので、胃がんとか、そういうがんの転移だっていうことが言いたいのかな。でも胃がん、骨転移しなくもないか。じゃあこの原発はどこでしょうっていう話になりそうですね。なんかちょっとあれですね。鑑別の出方も変わりましたね。今までと。もういいじゃあこの辺でいきましょうか。Cholangiocarcinoma of biliary tract. Oh gosh. そうなんだ。胆管がんだそうです。俺、accuracy, efficiency しか出なくなった。complete で5点くれなくなった。みんな5点やるからですね。collective insight。みんな転移性がん。みんな胆管がんって分かってないけど。まあいいか。Teaching points。Teaching points についに絵が出てきた。Case resolution based on the patient's clinical history of large liver mass, histologic features, and immunostaining pattern. The findings supported the diagnosis of metastatic adenocarcinoma consistent with origin of intrahepatic cholangiocarcinoma. He underwent surgical stabilization with orthopedics, follow-up radiation, and will begin chemotherapy soon. Background: cholangiocarcinomas are rare malignancies arising from the epithelial cells of the intrahepatic and extrahepatic bile ducts. About 60% of cases are perihilar, 30% are distal, and up to 10% are intrahepatic. They are classified as adenocarcinomas in around 95% of cases. They are highly lethal as the majority are locally advanced at the time of presentation. Clinical manifestations: extrahepatic cholangiocarcinomas usually become symptomatic when the tumor obstructs the biliary drainage system. Symptoms can include jaundice, pruritus, clay-colored stools, and dark urine. Other common symptoms include abdominal pain, weight loss, malaise, night sweats, and fever. Cholangiocarcinomas involving only the intrahepatic ducts, approximately 20% of cases, may present differently, typically with dull right upper quadrant pain, weight loss, and elevated alkaline phosphatase. Some patients are asymptomatic with the lesion detected incidentally. Clinical parallel: patients with primary sclerosing cholangitis (PSC) are at an elevated risk for cholangiocarcinoma, especially perihilar disease. Clinical parallel: it is uncommon for patients to present initially with metastatic disease. When metastasis occurs, intrahepatic cholangiocarcinomas most commonly metastasize to other intrahepatic locations such as the peritoneum and subsequently to lungs and pleura. For perihilar cholangiocarcinomas, the liver is a common site, but the spread of
extra-abdominal sites such as the peritoneum, lung, brain, and bone can occur. Distant metastasis usually occurs late in the course of the disease and is most often found in the liver, lungs, and peritoneum. Diagnosis, treatment, surgery provides the only possibility for a cure, though unfortunately only a minority of patients present with early-stage disease and are considered candidates for resection. Prognosis with metastatic disease is typically poor, with 5-year survival of around 10%. Imaging is primarily used to diagnose and stage the tumor. Treatment for advanced disease typically consists of a regimen anchored on cisplatin and gemcitabine. Radiation is often used with localized disease and can be considered on a case-by-case basis in advanced disease. CEA and CA99 are non-specific markers that can be elevated in patients with cholangiocarcinoma, but they are not particularly sensitive or specific. AFP can be useful to help distinguish cholangiocarcinoma from hepatocellular carcinoma, as it is notoriously elevated in cases of hepatocellular carcinoma and rarely in cases of cholangiocarcinoma. ということで、胆管がんでした。はい。じゃあ今日のケースはこれで終了です。お疲れ様でした。